Pa, ceh, samo je ingku, ceh. Nyo istilah ko diagiah urang tanah siko, ceh. Jadi, kok diagiah urang tanah di siko baso Datuak, ceh. Berarti nan tanah tu kan tambilang ameh tu, ceh. Bana, ceh, tambilang ameh tu, ceh. Nah, ado hak kan tu, ceh. Kalau jo ganjia sabananyo, doh. Assalamualaikum, nak. Assalamualaikum. Di tampek pusaro maningko inyiak kini ko, pusako sia sabananyo kan, doh? Hah? Di tampek bakubua maningko inyiak ko. Nah. Pusako sia sabananyo punyo tanah ko, doh? Suku urang Sikumbang. Ndak, namo urang Sikumbang, suku, nan punyo, nan wilayah, nan manjawek namo, eh? Satau awak dahulu, yo, anduangan induak Ciam. Induak Ciam. Oh, itu yang diagiah maningko inyiak pitih nan di bungguak itu. Yo, Ciam tu lah, Ciam tu nan diagiah, kan? Ciam tu nan makan tu ado awak lah labiah mati. Tapi nan anduang tu kan, ha, yo tatak tu, yang tu kata, buya lah pulo. Kami tadi lah bi duduak siko manantian. Awak ka sapo, awak ndak baisi doh, ha. Urang nanti bakudian lah nampak dia. Dia agiah, eh. Ha. Dia mungkin tak lagi tu, ni tu langsung di panen-panen ni pitih tu. Macam nan awak banyak. Ha. Awak nan banyak agak tu jawek. Ha. Dia jawek. Jadi dia panen-panen ni kira pelo-pelo lalu kok kusui ya tengah. Ditimbul biar. Kusui senek ujuang pitih tu mah tanda nak luruih. Nak takah bagosok je, nak pitih kan tangan tu. Jadi, ado nan manyasek wakatu tu, Ndang, baa mangko diagiah Nabia gitu, ya? Ado lah. Ha. Tu mah di pambayia mah, paja kenek je manyasek di pambayia. Ha. Sayo tanah, eh. Ha. Oh, duduak, mak tagak pikia sabalah, ungku kan nan paralu, dek, dah. Lagi, kato. Ha. Tanah, eh. Yo. Jadi pitih nan diagiahkan urang Ciam ko, baso di maningko mah sayo tanah, no, ye. Sayo tanah. Berarti nan punyo usaha mangakui baso ko nan punyo tanah ko urang Ciam, ye. Urang